Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kamargiang nyabran warsa antuk nglestariang seni miwah budaya Bali. Warsa sane mangkin PKB muatan inovasi seni ring pamarginipun. Pesta Kesenian Bali pinaka agenda Pemerintah Provinsi Bali nyabran warsa, sane kaanggen genah pergelaran seni budaya miwah pameran kerajinan. Parindikan puniki pinaka kajantenang becik antuk nyokong pelestarian karya seni Bali. Manut saking silih tunggil pengamat sosial, Made Priya Darsana maosang, PKB kantos mangkin sampun mamargi becik. Kawentenan pementasan seni sane inovatif patut kamargiang, mangda krama sane miarsayang nenten waneh. Parindikan puniki patut ngamolihang urati saking para seniman anyar utawi generasi milenial sane prasida kaanggen genah kreasi, dialog seni kabuat anggen nincapang cakrawala seni krama, majanten krama prasida ngalembakang seni saha taler nenten waneh. Kawentenan uratian indik pamargin PKB nyabran warsa, kaaptiang malarapan antuk PKB madue inovasi karya seni sane fundamental taler kasub prasida kamargiang. Saya kira PKB ini menjadi dasar yang dasar sejarah sampai hari ini. Pelaksanaan ini sudah betul-betul juga kita berikan apresiasi yang sangat tinggi kepada seluruh, apa, stakeholder pelaksanaan, kurator pelaksanaan, seluruh masyarakat, pelaku seni, pengamat, dan sebagainya ini. Tidak sepenuhnya itu semua menjadi pedagang, apa, pelaksanaan UMKM tentang seni, ya, hasil dari produk kerajinan di sana. Tapi tidak ada sebuah dialog seni di antara masyarakat dan membukakan cakrawala bagaimana menumbuhkan kecerdasan tentang rasa, tentang karsa, tentang produk hasil seniman terhadap bagaimana apresiasi masyarakat untuk itu. Sebuah pertunjukan seni yang dilaksanakan di dalam agenda PKB ini juga harusnya memberikan sebuah ruang dialog kepada masyarakat sehingga apresiasi itu tumbuh. Tidak ada kejenuhan, tidak ada stagnasi. Made Priya Darsana taler maosang, kapungkur, Pesta Kesenian Bali kantun kamargiang anggen genah krama nglembakang kreasi ring widang seni, wiadin pementasan utawi sesolahan seni, saha taler pameran hasil kerajinan. Bayudi, Bali TV.